Hüt wird's spannend. Mir entdecke zäme alli Forme uf Schwiizerdütsch. Luege mal, das isch en Chreis. De Chreis isch rund wie en Ball oder es Rad. Und das isch es Viereck. Es Viereck hat vier langi Siite, wie es Fenschter oder es Schachbrett. Chreis und Viereck, chösch sie au gseh? Jetzt chunnt es Drüeck. Es Drüeck hat drü Ecke und drü Siite, wie es Stück Pizza. Und luege mal da, en Stern. En Stern hat fünf Spitze und de Stern glitzeret am Himmel i de Nacht. Jetzt chunnt es Rechteck. Es Rechteck hat zwei langi und zwei churzi Siite, wie es Buech oder e Tür. Und das isch Oval. Oval gseht us wie es Ei. Luege mal. Wow, luege mal da, das isch es Herz. Es Herz isch es Zeiche vo de Liebi. Mir säget „Ich ha dich gern“ mit eme Herz. Und das isch e Raute. Die Form gsehme bim Drache, wo me chönnt im Himmel stiige lo. Wow, du hesch jetzt alli Forme gelernt. Mir han zäme gseh: de Chreis, s Viereck, s Drüeck, de Stern, s Rechteck, s Oval, s Herz und d'Rute. Super gmacht! Das isch scho gsi für hüt, mini Fründe. Folg mir für mehr und lan es Herz da. Tschüss!